إذا كنت حابب تحول أي نص لفيديو احترافي بسرعة وبدون تعب، هذا الموقع هو الحل. اليوم راح أقدم لكم موقع ذكاء اصطناعي رهيب بيخليك تحول أي نص لفيديو جاهز بأقل من دقيقة. موقع ما بتحتاج فيه مونتاج ولا خبرة، كل شيء بيتم بشكل تلقائي. انطلقوا معنا في رحلة تعلم الذكاء الاصطناعي. لا تكن مجرد مشاهدا، كن رائدا في رحلتنا. اضغط على زر الاشتراك الآن وكن جزءا من عائلتنا المتألقة. هكذا يكون شكل الموقع من الخارج. اسم الموقع ماجيك لايت. للتسجيل في الموقع ننقر على ستارت فور فري. تظهر لنا هذه الشاشة. بإمكانك التسجيل في الموقع بأكثر من طريقة، أما عن طريق حساب جوجل أو عن طريق حساب ديسكورد أو عن طريق إنشاء حساب جديد. أنا سوف أقوم بالتسجيل في الموقع عن طريق حساب جوجل. هكذا يكون شكل واجهة الموقع الرئيسية. كما تشاهدون، يمكنك إنشاء العديد من الفيديوهات الرائعة مثل الفيديوهات الرائعة الموجودة أمامك. لإنشاء الفيديو ننقر على Create AI Video. تظهر لنا هذه الشاشة. نذهب مباشرة إلى شات جي بي تي ونطلب من الموقع على سبيل المثال أن يكتب لي سيناريو قصة ذات معنى عن حديقة شديدة الجمال ومجموعة من الأطفال يلعبون ويتعلمون دروس ذات معنى، وتطلب من الموقع أن يكتب لك القصة بأي لغة تريدها. ثم ننقر على Generate. ننتظر بعض الثواني للحصول على قصة رائعة، ثم نقوم بنسخ نص القصة بالكامل. ثم نقوم بوضع النص في الصندوق، ثم نختار مقاس الفيديو الذي نريده، ثم نختار لغة الفيديو التي نريدها. الموقع يدعم اللغة العربية. اختر اللغة التي تريدها، ثم اختر ستايل الفيديو. يوجد العديد من ستايل. أنا سوف أختار ستايل ديزني. ثم ننقر على AI Generate. ننتظر بعض الثواني فتظهر لنا هذه الشاشة التي نراها. ننقر على Next. ننتظر بعض الثواني تظهر لنا هذه الشاشة يوجد عليها أكثر من كاركترز. إذا كنت تريد تبديل كاركترز، ننقر على أي صورة تريد تبديلها. تظهر لنا الشاشة التي نراها. نختار الشخصية التي نريدها، ثم ننقر على Next. ننتظر بعض الثواني للحصول على قصة رائعة. لتعديل سرعة الفيديو ننقر على Voice over Speed ونقوم بتسريع أو تبطيء الفيديو. لتبديل صوت المتكلم ننقر على Voice over ونختار أي صوت نريده. لتبديل الموسيقى ننقر على Music ونختار الموسيقى التي نريدها. لتبديل أي صورة لا نريدها في الفيديو ننقر على الصورة ثم ننقر على Regenerate، فيتم تلقائيا تبديل الصورة كما تشاهدون. أما إذا كنت تريد تحويل الصورة إلى فيديو ننقر على Animate، فيتم تحويلها تلقائيا إلى فيديو كما تشاهدون. لتنزيل الفيديو ننقر على Generate Video. تظهر لنا الشاشة التي نراها. نختار قياس الفيديو. أما بالنسبة لخيار الترجمة، إذا كنت تريد أن تظهر الترجمة على الفيديو ننقر على Show. أما إذا كنت لا تريد أن تظهر الترجمة على الفيديو ننقر Hide، ثم ننقر على OK. انظر إلى الفيديو كم هو رائع. لتنزيل الفيديو ننقر على Download، ثم ننقر على Download فيديو. انظر إلى الفيديو كم هو رائع. Mountain Village held a magical garden. It was called the Garden of Wisdom, and its beauty was so breathtaking that even the birds seemed to sing more melodiously when they flew over it. The trees were tall and full of lush green leaves, while flowers in every color imaginable bloomed at every corner. A crystal clear stream ran through the garden, its waters sparkling like diamonds in the sunlight. Every day, a group of children from the village would visit the garden. They loved playing there, but it wasn't just a place for fun. It was a place of learning, too. Each child had their favorite spot in the garden, and every game they played taught them something new. One sunny afternoon, the children gathered by the large oak tree at the center of the garden. Their teacher, Mrs. Rose, stood before them with a smile. Today, Mrs. Rose said, we will learn 3 important lessons from nature. The garden will help us understand them. The children, curious as ever, sat down on the soft grass, eager to listen. The first lesson is about patience. Mrs. Rose said, pointing to a small seedling growing beside the oak tree. Look at this young plant. It doesn't grow overnight. It takes time to develop into a strong tree. Just like this plant, in life, we must wait for things to grow. We need patience. She then pointed towards a group of colorful butterflies fluttering around a bright red flower.
The second lesson is about cooperation, she explained. See how these butterflies work together? They help each other find food, and they protect each other from danger. Just like these butterflies, we need to cooperate with others to achieve our goals and to live in harmony. Finally, Mrs. Rose gestured towards the stream. The third lesson is about perseverance, she said. Look how the stream flows, constantly moving forward. Even when it encounters rocks and obstacles, it never gives up. We too must persevere in the face of difficulties. We must never give up on our dreams. The children spent the rest of the afternoon playing in the garden, their minds filled with the 3 lessons they had learned. They ran and laughed, but this time, their games were different. They played cooperatively, patiently waiting their turns, and persevering through any little challenges they faced. As the sun began to set, casting long shadows across the garden, the children returned home, their hearts full of joy and wisdom. They carried with them not only the memories of a fun-filled day, but also the valuable lessons learned in the Garden of Wisdom. The garden, with its beauty and quiet wisdom, continued to teach these lessons, day after day, to every child who visited, reminding them of the importance of patience, cooperation, and perseverance, shaping them into kind, resilient, and wise individuals.